Hello Louise and hello my friends. This is a short video answer to Wanderinggibon's request, and he asked me to tell the name of the birds in Hungarian language. So, tőkésréce, csörgőréce, kanalasréce, barátréce, fütyülőréce, kontyosréce, pehelyréce, kerceréce, it's a bit funny name, kerceréce, örvösbukó, nagybukó. They are ducks. Kanadai lúd, nyári lúd, bütykös hattyú, szürkegém, vízityúk, szárcsa, örvös galamb, szirti galamb, csigaforgató, bibic, pajzsos cankó, kőforgató, póling, piroslábú cankó, parti lille, billegető cankó, sarki partfutó, aranylille, kis póling, kis goda. Kis means little, so kis póling, kis goda, havasi partfutó, gulipán. Its name is very similar to the tulip, the flower. The Hungarian name of the tulip is tulipán, and this bird is gulipán. Szalonka, fenyérfutó, kiviszalonka, gyöngybagoly, réti fülesbagoly, macskabagoly, erdei fülesbagoly, kuvik, angol barázdabillegető, its name is English, I don't know what, but English means angol in Hungarian, hegyi billegető, zöld küllő, kis fakopáncs, nagy fakopáncs. Kis and nagy are the opposites. Kis means little, nagy means big. Alpesi havasi hófajd, nyírfajd, siketfajd, fácán, pheasant, similar, szarka, vetési varjú, holló, kormos varjú, and dolmányos varjú. Cserregő nádiposzáta, foltos nádiposzáta, barátposzáta, mezei poszáta, fitiszfüzike, funny, erdei pinty, tengelic, süvöltő, zöldike, keresztcsőrű, énekes rigó, fekete rigó, seregély, fenyőrigó, szőlőrigó, búbos cinege, csuszka, kék cinege, széncinege, fenyves cinege. Some predators. Szirtisas, egerészőjv,
karvaj, mezei pacsirta, erdei szürkebegy, sarlós fecske, füsti fecske, molnár fecske, jégmadár, lappantyú, vízirigó, csonttollú, kakuk, háziveréb, it's a very common bird, Passer domesticus, nagy őrgébics, sárgafejű királyka, búbosbanka, very nice, ökörszem, this is a very small bird, vörösbegy, hegyi fakusz, and that is all. In this book there are some trees, very interesting book. This book is for children, but you can learn a lot of things about trees, birds, and at the end there are some flowers, domestic flowers and wild flowers also. So thanks for watching. I hope, Louis, that you liked my humble video, and next time you can speak a bit Hungarian, hopefully. Bye bye. And at the end I'd like to show you this flower. I think you know it. The Hungarian name is snow flower, and you can see why we call it snow flower. It's snowing, and the flowers are in